KT Channel hong etsak tangtang mimal kim Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. Hih panin ah thupha hong pai masa ing ei maw? Le tuni in ah i gen dingin ah Pasian in nang hong zat nop nak leh hong zang thei lua hi. Kamsang Elijah a zat dante, kamsang Elijah a vak dingin ah mihau milian zang het loin ah meigongte innkuan na na zang hi. Tua banah misi nangawn kamsang Elijah nuntakna zangin ah Pasian in ah hingkiksak lel mawk hi. Tua mah bangin ah Pasian in tua na dinmun pen hong tel lo mahmah a, hong zat nop mi na hih ding a thupi hi, hong zang thei lua hi. Amen. Tua hi ciangin ah tuni in ah tua thu gen ding hi hang. In ah tua ma in ah KT Channel subscribe hong pia a hong share sak tangtangte tungah nakpi takin ka lungdam. Tua banah hih tengah Pa Lang Sian Pau in ah tha hong pia tangtang in ah tuni tuhun mahmah in zong hih tengah sum dollar peng 5 bang ci ni maw, hong khak kik ahih manin ah nakpi takin ka lungdam hi. In ah Pa Lang Sian Pau pen amah in ah ken tang le pa zong thei lian lo ahi hang amah hong kigen in ah papi hi khin maw, ta bang li zong nei khin ci in ah nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi maw. Hih channel tha hong pia in ah ahi theih tawp ci ding i hiam maw, hong deihsakna pen nakpi takin thei mahmah ing maw. Hong piak tangtang pen Topa'n a zi a tate le amau innkuan a thakin ah thupha tawh hong phungvuhsak ngiat ta hen. Le i thu ah lut suk ni in ah Pasian in ah a zat mahmah Elijah i nuntakna ensuk pak ding hi lehang, ama i nuntakna i et takte thu tampi tak gen ding om a, Baal kamsangte tawh kidebatenate khawng ahi zongin ah gen ding tampi tak om hi. Ahi zongin ah tuni in ah kong gen nop in ah Pasian in ah kamsang Elijah zangin ah amau i omna kimah bangci hiam cih leh ama i kammal pha lo in ah guah zusak lo. Guah zusak ngiat lo in ah tua pen a sawttan pen kum 3 le lang ci zen ei ve. Tua hi ciangah kum 3 le lang sung bang guah zusak vet lo in ah Pasian in ah kamsang Elijah kammalte tangtungsak hi. Tua ciangin ah tua sungin ah amah pen lui ah pai hi. I a tangthu i theihsa ahih manin ah lui ah amah an pen a puak bang hiam i cih takteh va-ak ahi ve. Va-ak pen zing le nitakin ah an puaksak ci zen ahi ve. Tua hi leh va-ak pen sanamtui pen ahi diam, ahih kei leh sa siangtho pen ahi diam ci-in ah ngaihsun lehang, sa siangtho pen bel hi peuhmah lo cih i theih tek hi. Sasial ne ahih manin ah a khut a khete ahi zong misi, ahih kei leh sasi sa uihpi khawng tawh na a ne, tua i tung khawng a uih lak khawng a tu khat hi ding hi. Tua in ah kamsang Elijah i an ding puak cih mawk pen tua a an pen lim kenteh, uih phiphu inteh cih bang hi tuan lo hi. Tua ahih manin ah tua Pasian in ah a zat nop nak leh mite in ah uih penpen ding hi, sia penpen ding hi, a kiuai penpen hi, a kicite zong Pasian in ah a namtui penpen dinmun ah nek ding a puak ah zang lel mawk hi. Tuni in ah nang zong na nuntakna sungah mite in ah thupi hong sa lo kha mah ding a, mite in ah pampaih tak le mite in ah bangci ding a simmawh kha mai ding a, mite zat tak, mite thupi sim zong na hi kei kha mah ding hi. Ahi zongin ah Pasian in ah hong zat nop nak le va-ak a zat ziau lel mah bangin ah nang zong hong zang thei lua hi. Tua va-ak sangin ah nang pen a zah za a zah tul in ah a thupi zaw na hih manin ah Pasian tungah ki-ap lecin tua Pasian i zat theih na hih ding pen nakpi takin ah a thupi hi masa zaw hi, cih tuni in ah khatna ah gen nuam ing. Tua ciangin ah nihna ah kamsang Elijah pen lui a om takteh an kipiak, kipua ciatciat, kipia ciatciat ci ni. Tua khit ciangin ah bang om hiam cih leh tua an kipuak khempeuh pen kum tawn kha tawn a zong puak thei ding hi mah leh a omna tuite guah zu nawn lo ahih manin ah lui tuite hong kangcip ta ahih manin a omna ding pen hong lem nawn lo hi. Tua ciangin ah Pasian in ah hopih in ah nang pen hih panin ah khuasung lam zuan in ah pai in ci-in ah na na sawl hi. Pasian thu mang ahih manin Pasian in bang ci hiam cih leh nang hong vak ding pen meigong nu tate na ci ngiat ahi ve. A Lai Siangtho na en le uh cin ah na gen ngiat hi. nang hong vak dingin ka gel khin hi, ka koih khin hi, ci ngiat hi. Tua ciangin ah amah zong Pasian thu mangin ah hong pai takteh tua meigong nu tawh hong kimu takpi hi. Tua tengah pen kibusak sa pian kai ve. Amah in ah bang ci hiam cih leh, amah i kammal ah, koi dih vo, ka tui dawn ding hong pia vo, ci ziau se ve, kibusak veve maw, naupang pau leh. Ka tui dawn ding hong pia vo, ka tui dawn ding hong suah vo, ci. Tua ciangah tua nupinu zong pen va pai ei ve. Tui suah dia a va pai ciangah, ei, na khawl pak dih, ka nek ding an lum khong zong hong tawi pah vet din lang, emsa vet o, ci lai ei ve. In ah tua dan a vaikhak ziau, Pasian nasem ahihna hangin ah, Pasian in ah a huk, a kulnak le van pankhia, a kulnak le vasate puaksak, a kulnak le tua meigong nu vaksak mate. Tua ahih manin ah Pasian a dingin ah, Pasian nasemte na vakna pen Pasian thukimpihna le nang a dingah na masuan hi cih pen tuni-in ah hong gen nuam ing. Pasian nasemte pen na piakna, na khat peuhpeuh na piakna, sum le pai na piakna pen mawk suak vet lo hi cih maw. Hihte i tangthu en leng kidawk hi. Tua ciangin ah tua nupinu in ah bang ci hiam, tua Elijah in ah bang ngen masa hiam cih leh tui ngen masa mate. Tua khit ciangin ah an lum ngen ahi ve maw. Tua ciangin ah i bangci kidawn hiam cih leh an lum, tua an nek ding tawh kisai in ah khutkuak dim khat bek maw, khutkuak khat bek ding pen ka nei bek hi, ci-in ah gen. Tua ciangin ah sathau hi leh zong pen themcilik bek om hi, ci ei ve. Tua ciangah kamsang Elijah in bang ci, tua na gen khin ve, om lo na cih lopi, them om bek na ci ve, khat bek om ci ei zong them cih bek hi ta. Tua ahih manin tua na gen bangin sem tingteng inla kei hong pia masa in, ci ziau se ve maw. Kei hong pia masa inla, kei ka gil hong vah khit ciangin ah no a ding pen damtakin bawl inla, no a ding thupha hong om lel ding hi, a ci hi ziau ahi ve. Tua ahih ciangah a neih sunsun guai ei ding i kituatna, sum pen pek nih pek thum bek na neih laitakin ah, a vekin zong ci kei hang, pek nga na neih laitakin pek nih bek siate na hawm ngam hiam mate. Siate pen tua Elijah, kamsang Elijah bangin a dang uh a na keu hi a, a gil uh a na kial mahmah na hi den pian ahi ve. Tua ahih mah bangin ah na dang sep ding zong kilawm khin lo ahih manin amau pen no i piak ding, nang i piak ding ngak gige in ah Pasian nasem in ah na om hi a, Pasian van panin pia thei lua mah hi. Ahi hang na thupha ding om lo ding ahih manin ah nang tektek Topa in hong zang nuam ahih manin ah tua na omna na siapa ahi zongin tuate pen na lungkimsak ding pen nakpi takin ah thupi mahmah hi. Tua tak ciangin ah kei an hong pia masa inla, kei a ding hong bawl masa inla, tui teng suah masa inla, tua khit ciangin ah no a ding ci ei ve. Tua tengah pen meigong nu in ah a dawnna themcik khat gen kik pak leng, hih bangin ah an khutkuak dim khat khawng bek le sathau themcik bek om hi a, tu-in ah singkeu a zong ka hi a, singkeu khuah nih khawng ka va zong a, tua tawh hihte bawl dingin ka tapa tawh an ne dingin ah, tuate ne dingin, tua tak ciangin ah a si ding ka hi ta uh hi, ci. Bang hanga tua gen? Kialpi tung ahih ciangah an nek ding om lo, khai la kituh thei lo, vaimim gau cih khawng zong om ding hi lo maw. Tua ahih tak ciangah hih ka nek khit uh ciang a si ding ka hi lel uh hi, a ci ahi ve. Tua ahih ta zonga pen Pasian mizatpa in bang ci, tua na gen khin ve leh kei a ding manlang manlang hih masa lel, tuate khawng thumthum tautau kul kei, a hun zui hong piang lel ding hi, a ci ahi ve. Um peuh leng na piang lel mate. Tua ahih ciangah aman zong kamsang, Pasian nasempa, kamsangpa zahtak ahih ciangah bawl semsem, bawl semsem pia. Tua tak ciangah ama ding thupha a na hihna pen khonung phawk ahi ve. Tua kamsangpa, Pasian mizatpa a gil hong vah a, a tawlte hong dam taktak ciang, tui khawng dawn a an khawng nek ciang a tawl hong damin a lung hong nop takteh ama dingah thupha tampi hong luang pah ahi ve maw. A lamet ngam loh thupha taktak ahi ve. Tua hi-in ah a an nelte, an vuite pen bei ngei lo. Tua ciangin ah sathaute zong bei ngei lo. Tam thakhat a dimlet kei in, vengte, umteng, vengte, belteng kawm kei hi cih zong om tuan lo. Zangzangin bei ngei lo hi mawk hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian zia pen kiphatsak gawp nading zong hi lo. Dimin let kei le kiphatsak kha dih ve. Tua nupinu maw. Tua ahih ciangah tua dan hi lo. Tua ahih ciangah ama i nek tawm khopkhop ding pen Pasian in ah pia den in ah, tua a sathau lah bei lo, a an lah bei ngiat lo hi mawk ahi ve. Halleluiah. Pasian hoihna tua hi. Tua ahih mah bangin tuni in hih i thugen tawh kizui inah nang zong tua dinmun ah a ding na hih man inah tua amau i kipiakkhiatna bang inah na lungsim khempeuh tawh Pasian nasemte, pastorte na huh na panpihna, sum le pai na khakna, he o hih, ko cia mate, na ngah dinga pek 5, pek 10, 10, 20 bek ahi phial zongin tua a ngahte din tak na hi mawk ahi ve. Eheu hih zahzah, ka laisa hih zah tak maw nong khak mate. Tua ahih manin a ngahte din lungdam huai lua mahmah ahih manin a tua pen a piakhiate a dingin a thupha kong honna hong suak lian mawk hi. Tua ciangin a tawpna ka gen nop in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, tua kamsang pa a vak nupi, ahih kei leh meigong nu tate, tuate i nuntakna pen themcik khat ensuk kik pak lehang, a upna hanga piaknate tung pan thupha a ngah khit ciang bang om mawk hiam cih leh, a lamet ngam lo uh, dahna khat hong tung ahi ve. Tua a tapa pen tua khit zawh sawt lo a hong si dih mawk e, natna hong vei in hong na semsem, na semsem hong si hi ci. Tua tak cianga pen tua a nu bel a ta neihsun hi mawk in ah, dah kente kici thei lo, dah mahmah ding, kap zong kap ngaungau mai ding ahi ve. Ka ngaihsut takteh na sa lo ding hi. A lungsim sungah bang bang om thei ding hiam cih leh, hih i mikhualpa, hih i zinpa pen kamsang taktak hi mah ding maw le, bang dan mi ahi peuhmah na maw ci-in ah a lungsim gim kha dingin um ing. Tua bangin ah a om laitakin ah, dah mahmah laitakin ah Pasian in ah Elijah i thungetna hong dawng ahi ve. Elijah in ah tua thu hong theih takteh pom in ah ama i lup nadingah a kibawl tuam deuh a khan ah a inn tungah va tawito hi. Lumsak in ah sial in ah ama tungah thumvei va kisial in, tua khit ciang Pasian kiangah thu ngen ahi ve. Pasian kiangah thu ngen in ah damsak in, nungtasak kik in ci-a thu a ngenna pen Pasian in na za ziau lel. Na za ziau ahih manin ah, koi mawng hih pha kik vang cihcih kul lo. Tua a na zak tak cianga tua naupang in ah khuang phawk kik in, hong nungta kik in ah, mi ngeina hong suak in, tua takteh a nu sam in, en o, hih tengah na tapa ci lel mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih mah bangin ah Pasian nasep theihna pen kiciangtan lo hi. Za ah tua zah cih bang za khai nung tawh zong tuat ding hi lo a, Pasian in sem nuam peuh leh misi zong phong lel, sem nuam kei peuh leh lah themcik a na zong a si thei hi lel, mihing maw. I nuntakna pen Pasian khut sung om hi. Tua ahih mah bangin ah Pasian a om manin ah mi khempeuh a si lo ding cih bang hi lo. Pasian a om manin ah mi khempeuh pen a nungta kik gai ding cih zong hi tuan lo. Tu mah a si a nungta kik pah ding cih zong hi tuan lo. Zato a site zong tun nungta ding Pasian a om leh cih bang kiciam kei ding hi lo. Pasian in ei pen a si dinga hong bawl hi limlim ahih man kisi thei lua hi. Ahi zongin ah Pasian khut sungah om ih manin kinungta kik thei lua hi. Tua bangmah in ah hih leitungah khang khat i nuntak sungin kizawng mahmah thei a, bangmah nek ding nei lo zah dongin ki-om thei a. Ahi zongin ah tua dinmun panin ah a hau mahmah, nuam a sa mahmah innkuan ahi ding zong Pasian hong bawl thei lua hi. Nang koi ut zaw na hiam? Pasian in ah na zawn leh zong Pasian hong zawnsak hi. Na hauh leh zong Pasian hong hauhsak hi ding hi. Tua ahih mah bangin ah a zaw deuh in ah hauhna, liatna cih pen, pilna, siamna cih pen Pasian kiang pan vive hong pai hi. Dotna khat a om thei ah, tua ahih leh hih zawnnate pen Pasian in hong piak maw? Pasian a zawng ngiat ding koih ei nam cih khong dotna om thei hi. Hi ta mah leh khat veivei ciangin ah Pasian in ah a sem lote in ah ne lo ding. Mate, Lai Siangtho sungah sem lote ne lo ding. Nisim in ah, Pasian kei a zawng dingin hong koih hi vak, ahih kei leh a hau dingin hong koih hi vak ci-in la lum hithiat in bangmah sem ngei ngiat kei lecin bangmah hong tangtung khol lo ding hi. Na nek ding om lo ding, zawng dingin na puansilhte hong a kikek vive, a nin a puahthap vive silh kha ding hi teh. Nangmah in a hanciam taka na sepna tungtawn in ah Pasian lungdam ahih man thupha hong pia ding na hi zaw mawk hi. Tua ahih mah bangin ah kamsang i cihte khong, Pasian mizat i cihte khong, a neu tung pan Pasian teelsa, ahih kei leh a ut hun ciangah a zat ziau cih bang na hi gin gai sam lo ahi ve maw, tamzaw. Amau mahmah in Pasian zong taitai, amau mahmah in Pasian maipha zong taitai, biakinn zuan tangtang, Pasian kiang ki-ap tangtang, antang thu khong ngen, antang in a biakinn khong thu ngen tangtang, biakinn om in thu khong ngen tangtang mate. Tua dan a a kipia mahmah, Pasian a muang mahmah mite Pasian in ah na zang hi zaw mawk ahi ve maw. Tua ahih mah bangin ah tuni in Pasian nasep theihna pen kiciangtan lo a, tua Pasian nasep theihna pen nang tungah hong tun theihna dingin na ki-ap zawh kul hi. Pasian in sep lah khat zong nei lo a, nang tungtawnin zong Pasian na sem thei ahih manin ah, Topa in ah hih i sermonna, hih i thugenna tungtawnin ah nang a dingin ah a manpha thugenna, sermonna, Pasian thu holimna hong suaksak ngiat ta hen. Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen.